Sanibonani emolweni namkela kwesithibeni ngesiXhosa. Uzethu ke emveni koba esho ibhombu enkulu kwii-families into yoba yena akazukwazi ukuncedwa ngamabandlazi, uhlathi uvele wehla ke guys besithi ke kuzethu uyavuma bayiqale ngerongo yonke le nto. Ifocus yabo ibisemntwaneni balibala ngaye. Kodwa ke uba ikhona into elapha ngaphakathi kuye uyacela avume ayizuba ngumabandla, ingazuba futhi ngoosithole. Yonke le nto izoba ngee-families ezibumbeneyo okanye ezimanyeneyo ke. Zethu ke beneenyembezi ke kubonakala ngathi uvumile ke because sibone ii-families zethu zihleli ngaphandle kwasewodini ekucaba kuvele kulindwe iripoti kagqirha after i-surgery uba kuhambe kanjani. Uye wafika ke wabe sisitsho into yoba no, yonke into ihambe kakuhle, uzethu urayithi. Uzawuthi ke xa sele le nto ke rayithi ke bagoduke ngoba umamakhe wabuza uba bangamdischarja nini na, wathi ngomsuku angagoduka uba urayithi esengaphuma ke. Ethi ke nimphathe kakuhle angamuvi around aphinde abuye for i-medication. Bayala wethu. Then ke ufikile ke guys wabulela ke kuhlathi, kodwa indlela abulele ngayo uvele wahamba sana wayozijula kuhlathi emhaga ngendlela nje engemnandanga, ebonakala ngathi ngumntu ogwencela uhlathi. Uthumeka phofu lapha. Uthumeka wamjonga ke guys ngelaa lihlo libonakalayo uba liyathetha. Wasuka wase wayiqhawula yonke loo nto, loo hug ngelithi umzukulwana wethu uzoba rayithi bethuna. So baqala ke baqabalakana ke uzethu, uhlathi nofikile. So ke ngesokusa ke babonakele ke kwamabandla behleli etafileni kumnandi bekuyatyiwa apha, but ijoke ke yinto ye-hug plus sekubizwa ufikile ngofifi. Kuthiwa uyabonakala uba ufifi ebezijula kuye kuyiloo nto leyo. Kuhlomla nditsho uxolani ke kule tafile uthi heyi hayi ngeke ibingeyohagika enkosi leya, kodwa laa hug yabonakala nje uba ibiyeye-commitment. Lo mntu le bezinikele kakhulu egwencela nje. Hayi ke uhlathi uthi hayi kaloku guys amadoda anqabile bengenongagwenceli, iyatsho intsini ngapha. Uthumeka uyabonakala uba udikwe ufile. Uncame wathetha ke guys watsho uba heyi niyathanda ubona into ezingekhoyo nina. Ubuziwe ke indodakhe into yoba hayibo uyakhweleta na ngoku maNgwevu? Uthi omnye no, ndikhweletela ufikile mna. Hayi ufikile ube nemincili nje kuba umntanakhe erayithi. UNtsika uthe ke ingathi ngokukhweleta ke ntombi kuba kaloku wena oko wawucinga uba umntu oyi-threat kuwe nguMaZungu, ngoku ngubani? NguFifi. Hayi ke guys kuxolani wabeyimele ke yoba heyi hayi ufikile ugwencele phaa kutamncimane, hayi kancinci. Uthumeka uthule ke guys, bajongile nje uba udikiwe kodwa. uZondo ke nomawethu babonakele nabafikile bezobona uzethu. Uzethu ke ecela uxolo ke kuZondo njengebhosi yakhe into yoba angabisatsho uba kwenzeka ntoni, ethi besoyika into yoba yena noba sekhulelwe ngeke akwazi ufumana i-maternity leave because kaloku uyi-intern phayana. uZondo ke umxelela into yoba no ekugqibeleni kaloku impilo iza kuqala sisi. So bathe besancokola kwafika ufikile ke. Kulapho ke baye bathi bona hayi bazohamba, kodwa kwaqala baintrodyusana kuba nguZondo lo, omnye nguFikile. Fikile kodwa bebonakala njengomntu othukileyo xa ebona uZondo. Abe sibuza ke kwayena into yoba hayibo zange sakhe sabonana na before? Athi omnye hayi zange ndakubona, ndiyaqala ukubona. Athi komnye hayi mna athi ndiyakwazi. Athi omnye hayi vele uZondo ngumntu oxhaphakileyo owaziwayo, ubungandazi mhlawumbi andazi. Batsho bemka ke bamshiya enxunguphele enjalo ke. Ufikile umbuze kuzethu uba urayithi na, wathi omnye hayi nje rayithi. Thandeka yena uhlalise phantsi uThumeka obekhwitshiza eklina into engapheliyo, ethi makube bahlala apha phantsi. Embuza uba wena xa ucinga wethu njengoba ndikubona into yoba ukho rayithi njena ucinga uba uhlathi angancwasa omnye umfazi ngoku? Athi omnye hayi bo nditsho kanjani? Athi omnye ndiyabona ndicinga uba uhlathi uncwase ufikile. Abe sesithi omnye hayibo mhle nje ufikile bengathini ungamncwasi? Athi omnye no, ngeke ide yenzeke loo nto leyo and ekugqibeleni ngoku kufuneka nizazi uba nizawubambisana noFikile. Nizawuba nomzukulwana ngoku, ayikho yonke le nto and nam ndizawuthetha ke naye. Ethi uFikile vele umgwencela indodakho kakhulu phambi kwakho and besenzela wena, behlabekisa wena. Uthe uzawuthetha ke naye ke ngoba le into akufanelanga ibe yinto bazabaxabanisa ngoba basazoba ngoomakhulu noFikile. Kuye kwangena uhlathi ke ehamba noThulani besithi basathi uphuma baya kwaSithole kufuna uyothethwa ngento yokuhlawula uzethu because bavile uba kuthiwa uyadischarjwa. So ke guys ufikile uzethu ke kowabo ehamba nomamakhe ke. Mamakhe enobubele ke urayithi yonke loo nto etsho bahlala apha ungenzi one not ugqirha umvile uba utheni, uthe utya iipilisi ntoni andidlali njalo. Bathe besahleli kwatsho inokho emnyango. Sangena ke imabandlazi zifika ke zibulisa
zisitsho into yoba ke bazokwenza ntoni ke bethi ke uhlathi ke bekumele uba nini kodwa beza kuthi not thina because le nto yenziwa kanjalo. Ufikile ke, guys ufikile, wafikelwa yingelosi yobufebe. Oko eyinto ejonge uhlathi nje ngamehlo obonayo uba umrhalela umthi nqwam nqwam ngoku. Noba kungathiwa umbambe nje nge-kiss angakhawulezisa. Uzithi futhi umane ejonga unina caba uyabona ininzi into eyenzeka kulo mfazi. Batshilo ke into yoba bafuna uzobhatala ke bona ke ii-damages. Uthe ke ufikile ubesathi naye usazothetha ne-sister yakhe umama kuyiwe. Uzithi uthi wena akho sidingo soba ude uthethe nosisi wakho, andikho damage, akho sidingo santlawulo. Hayi ke bavele ke guys bayana ngamehlo. Uzethu ke une-surprises and uzethu uyayazi uba kaloku ekugqibeleni xa bezohlawula nangoku basenza laa nto yokuleqa umntana, bafuna umxutha lo mntana. Asazi ke kodwa ke maybe kuzoda endaphe sephinda sevuma if beyicacisa uba intlawulo ithetha ukuthini. Enkosi, ndicela siqhubeke sisabhskrayibhe, silayikhe, singakhomenta futhi. Bye.